Why you dey pack the car? With Joy, I no get choice. Ask her. E no dey convenient like that. But wetin I go do? I just gats say make she follow us dey stay for the meantime. She go fit get somewhere wey she go dey stay. You know, like this, eh? I dey pray o, I dey pray for Joy. Make everything just dey okay for her. Seriously. Okay, you know wetin, I no really get much to say, you know. As me I dey that kind buoyant now, for say, okay, ma arrange one crib for you, make you dey for you understand, till everything balance. But Abeg, just anything you fit help am do, abeg. Just think about wetin you go fit help am do. Make you help Joy, abeg. Ah. You know wetin, me I dey for two bedroom apartment, you understand? And I dey stay alone. How about you come stay with me first? At least make you relieve the stress wey you put on my friend body. Ah, Nick, me come stay with you. You wan give me belle on top of this belle? I no be that kind person again now. Abeg, I don change now. I don't understand. Na help I wan. You get am for mind.